tarafında, tabii şehir tarafında oraya sıçrama tehlikesi var. Burada tabii Bartın İtfaiyesi orada 100 metrelik bir şerit oluşturdu. AFAD ekipleri de orada. Bütün evleri de ihtiyaten boşalttık. Zaten çoğu boştu yazlık evlerde. Yani şimdi aşağıdaki hedefimiz önünü kesmek. Diyelim ki kesemedik. Eğer bir yere sıçrarsa hemen söndürmek. Yani buna da orada gücümüz var aşağıda. Burada da görüyorsunuz buradaki faaliyet şöyle. Burada şimdi önden 2 tane paletli araç var. Bunlar arazide yol açıyor. Buradaki arazözleri oraya sokabilmek için bu yolu açmamız gerekiyordu. Burada tabii lastikli araçlar bunu açmayınca tırla getirmek durumunda kaldık şeyleri. Paletli araçları. Şimdi hortum da uzun. Yani onun da ondan da faydalanacağız. Yani bu noktada biraz sonra müdahaleye başladı. Şu anda bölgedeki Devrek'ten tutun, Safranbolu, işte Zonguldak hepsi ekipler burada. Yani bölge olarak hep. Bizim özel idare burada, belediye burada, bütün ekipler burada. Şimdi oradan müdahale edilmeye başlayınca yangın bu alanda söndürülünce herhalde son nokta burası inşallah bitecek. Şimdi onu takip ediyoruz beraber. Teşekkür